Kula terangno nggih hukum dasar haji. Terus haji niku wajib bagi yang mampu. Nak kepen boten wajib, sampean fakir mawon. Itu cara menggugurkan kewajiban apa? Haji. Salat iku wajib, kecuali kanggo wong edan. Nak kepengin ora wajib, boten kula sing muni. Niku provokator sing muni. Bener ya? Mboten guyon iki. Niki yang kula niku sering kampanye nggih. Pun wonten 5 tahun terakhir kula sering kampanye. Indonesia pun sae, banyak orang meninggal dihajikan. Tapi yang masih keliru itu sebetulnya ketika sudah stroke, yang secara lahir tidak sembuh lagi itu sudah harus dihajikan. Pentingnya apa? Hidup itu ikut menentukan. Misalnya Zaid niku pun stroke, tapi masih eling nak duwe Innova di Tegal, duwe macam-macam. Kan dia ikut memutuskan sebagian hartanya untuk napa haji. Dan itu zaman Nabi disebut hajjul ma'dub. Jadi haji di Indonesia kan namun wonten haji amanah, pengganti orang meninggal. Sebetulnya ada haji lagi, haji niabah, pengganti orang hidup yang sudah uzur. Paham ya? Dan ini kula waca teksipun teng kitab Minhajut Thalibin, hanya merupakan teks hukum. Kemudian kula waca teng ngene kitab Muhadzab. Gak guyon iki Pang. Teng kitab Muhadzab sak takbire kula niku lho Pang delok niki iku takbir beberapa versi tentang hajjul ma'dub. Niki mboten jimat nih, napa? Mboten haikal nih, napa? Terus begini ya. Pertama itu tentang orang meninggal. Orang meninggal harus dihajikan, niku riwayate niku hadis Buraidah. Hadis Buraidah itu ada lelaki sowan Nabi, ya Rasulullah, bapak saya sudah meninggal. Ada yang riwayat ibu saya sudah meninggal, belum sempat haji, apa perlu saya hajikan? Jawab Nabi, harus kamu napa? Hajikan. Dan itu di Indonesia mau dipraktekkan, pun bagus lah, di Indonesia sudah dipraktekkan, itu sudah bagus. Nah, yang kedua ini hadisu kula waos mawon. Oke, kula waos. Faslun wa tajuzun niyabatu fi hajjil fardhi fi maudhi'aini. Ahaduhuma fi haqqil mayyiti idza mata wa alaihi hajjun. Terus watani fi hakiman la yaqdiru ala subut ala rakhila ila bi masyaqqatin ghairi mu'tada. Kazamin zaman orang lumpuh wa syekhil kabir. Wa dalilu alaihi marwa Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu ma annamra'atan min khos'ama atat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inna faridatallah fil haji ala ibadi adrakat abi syekhon kabiron la yastati wa yastamsika ala rakhila afa ahujju anhu qala na'am qalat ayan fa'hu dzalik qala na'am kama law kana ala abiki dainun faqadaitihi nafa'ahu nggih mun diwaos nggih. Wau dari jazai Pak Supri diwaca pempin itu rambekan mati. Wah. Setap tenang ngono. Artosipun ngeten nggih, ngaji niki kersane jenengan tok barokah ajarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi urip niku penting. Barokah urip itu ikut menentukan niat. Nggih, niku rungokno tenan. Sampai nak kadung mati dan ketika hidup enggak terbersit niat haji. Anda itu sebetulnya benar-benar mati tanpa haji. Meskipun anak cucu Anda menghajikan Anda. Jadi tirkah itu enggak boleh dibagi kecuali ada jatah yang diperuntukkan hajine mayit. Jadi penghajian ini itu hanya untuk menghalalkan tirkah. Tapi mayit itu ora prestasi, mergo udah ikut memutuskan haji. Paham ya? Tapi nek ijek urip, senajan to setruk, ndekne kan yang memutuskan. Tegalku dol go haji. Inovaku dol go haji. Kan dia ikut memutuskan. Jadi penting jika jine mati mbek wong urip. Wong urip. Tapi di Indonesia itu belum populer. Malah kula di kanca sing raji do kurang ajar iku, aja kaji urip Gus 36 juta, tok mati amanat 8 juta. Lho 8 juta iki ana KBH sing wani 4 juta, Bu. Kathah sing wani 4 juta. Maklar-maklar ini wani yo. Sekawan ya. Iku tondi. Kandhane kok. Piro? 2,5 juta. Kowe bagian teko calo iku lho.
Mau kira 2,5. Berarti kira usah kaji, beri mati wae kok anakmu. Mau 2,5. Aku mau 4 juta wis murah malah. Nggih. Ayo. Lah sak muda-mudae piro ya piro. Mboten iki cocokan tenan iki. Aku guyon wis bener timbang kowe serius. Lah guyonku jek ana kitabe, kowe serius ngawur. Lewat ini untuk barokah majelis ngaji ini. Ini kan yang saya baca kitab Muhadzab, kitab kesayangan Imam Nawawi. Jadi wonten kitab jenis Majmu' itu nyarai Muhadzab. Lah yang di kopi itu kitab Muhadzab. Kalau yang di Minhajul Thalibin, kalau mau dia kersane untuk barokah Minhajul Thalibin. Rono beri, sing anak utani, wes, ya, wes roh. Gue pojok, wes, semayan tahu bener. Gak butuh bener terus, orang nabi, sing wajib bener terus iku. Nabi, ngene-ngene iki wis biasa wae rasa. Anna usani istita'atu tahsilihi bi ghairi. Faman mata fi zimmatihi wa fi zimmati hajjun wajibal ijazu anhu min tirkati. Terus wal ma'dub al ajiz anil haji bi nafsih in wajada ujrataman yahujju anhu bi ujratil misli lazimahu. Jadi ini sami dengan. Jadi singkat cerita ngeten nggih, kula suwun nggih. Ada imra'atun min khosam, perempuan. Matur ya Rasulullah, ini konvoi jenengan yang mau haji ini sayang sekali bapak saya ini sudah tidak bisa ikut karena bapak saya sekarang sepuh, tua, boten saged berkendara. Apa perlu saya hajikan? Nabi jawab iya. Kemudian apa haji saya manfaat untuk bapak saya? Ini masih hidup, bapaknya masih hidup. Terus Nabi bikin analogi, bikin kias, andikan bapak kamu punya hutang, kemudian yang bayar Anda itu manfaat tidak? Ya manfaat. Ya padha wae utang dengan Allah bisa dibayar apa? Anaknya. Yang terkenal tuh fadain wa ahqqu bil qada, wonten sing riwayat fadain wa ahqqu bil wafa. Terus Imam Bukhari itu mengebabkan 2 kali. Satu di bab niyabah, 2 di bab babu hajjil mar'ati anir rajul itu. Jadi dibabkan 2 kali. Pertama niyabah mutlaqah, kemudian di bab kedua babu hajjil mar'ati anir rajuli, karena kebetulan yang menggantikan bapaknya tadi seorang mar'ah. Itu penting sekali di bab fikih, karena tren fikih kan perempuan tidak bisa menggantikan posisi lelaki. Misalnya imam, kan nggak boleh kamu punya imam perempuan beri-beri. Oh, sesat tenan gitu imam. Tapi di bab haji itu boleh. Haji boleh orang. Ngapunten Beb, anak buah jenengan kula sing nata Beb. Mergo Ibidin terlalu halus, jadi ini bener lah sawangane ya ora salah lah itu maksudnya. Ya, pada Ibidin halus keben menjen putune Nabi kula kan bebas mawon putung. Ora marisi bil mukminina raufur rahim bener. Tapi apapun ini kula cerita niki barokah ngaji. Jadi kula suwun siapapun yang mendengar ngaji ini mulai kepikiran nak ijek urip kok potensine iku ora mari, monggo diputuskan napa? Haji. Jenenge haji napa? Makdub. Nggih kula niki bawa beberapa takbir untuk memastikan itu disepakati ulama. Nggih. Niki kula waos ya. Anggap mawon kados basul masail mawon. Lah kula badhe basul masail nggih pun pensiun, bonus ra pantes. Ya wis ketoke ora pati akeh sing wani. Boten perkara mesti bener e, mesti cangkem eleke. Wa fi Mukhtasaril Muzani qala Syafi'i al istita'ah wajhani. Ahaduma ayakuna mustati'an bi badani wajidan min mali. Terus akhirnya Imam Syafi'i ngendikan ya terusannya di riwayat napa di riwayat Mukhtasarul Muzani. Wa ma'rufun min lisanil arabi ayyaqula ar-rajulu ana mustati'un li an abniyadari au akhi tasawbi yakni bil ijarah au biman yuti'uni. Misalnya sekarang ada orang lumpuh tapi punya tabungan 1 miliar. Saya ulang lagi, ada orang lumpuh punya tabungan 1 miliar. Dia secara jumawa sah sekali ngomong saya mampu bikin rumah tingkat 7.
Artinya apa? Dia mampu membayar orang yang membangun rumah tingkat 7. Padahal dia lumpuh. Artinya apa? Kalau orang lumpuh bisa disifati bangun rumah tingkat 7, disifati mustati, disifati mampu, berarti yang punya uang fisiknya tidak bisa haji juga harus disifati mampu. Meskipun lewat membayar. Dibang koyok kue gua gah ngene iki bangun rumah ora kelar, ora diusir kok kontrakan sampe kan. Saking melarate ngono. Tapi wong lumpuh di dhuwit sak miliar meskipun fisiknya tidak bisa bangun rumah tingkat 7 tapi uangnya bisa. Nah sekarang orang lumpuh yang punya uang 1 miliar terus mengatakan ana astatiu li abniyadari. Itu sah enggak? Sah kan? Terus orang yang lumpuh ini statusnya mustati apa enggak? Mustati. Jika dia disifati mustati untuk bangun tingkat 7, berarti juga disifati mustati untuk melakukan haji. Yaitu dengan menyewa man yahujju anhu. Apalagi mau biro jarum? Biro? Medit kok dipelihara yo. Bayar larang era mesti ditompo meneh bayar. Kemurahan ya, Bro. Pasti piro pasti. Sing rodok pantes makbul piro, Bro? Pinten? Nak umure. Mboten nak haji ini apa pinten? Sing kira-kira 8 itu pantes ya. Cara malaikat nampa wis pantes gitu. Sing paket mesti makbul piro? Misalnya promosi. Kalau terus nggih, terus niki kersane jenengan. Terus wal wajhul akhir ayyakuna ma'duban fi badani la yakdiru ayaskuta ala markabin fi khalin. Wa huwa qadirun alaman yuti'uhu. Nah ini yang mulai masalah. Tadi kan hanya contoh mampu karena bisa bayar. Saya ulang lagi mampu karena bisa bayar. Sekarang misalnya mampu karena punya pengaruh. Misalnya kula nu jare wong akeh kiai. Terus supri loyalis kula. Misalnya kan nganggur dadi khidmah. Biasanya wong khidmah kiai tenanan wong nganggur-nganggur nih. Terus dia ini mendingin nih, Gus, jenengan gak di duit kok kasih gak duit. Tapi dia sanggup menghajikan saya. Jadi tidak mampu membayar, tapi punya loyalis yang sanggup menghajikan secara tabarruan. Nah itu apa tetap wajib ketika dia punya man yuti'uhu. Ya cara Jawa kiai, mursid. Mungkin beberapa lah yang punya pengaruh. Dan terus niki ada masalah. Misalnya dia tidak mampu haji dengan sendirinya juga gak mau bayar, tapi qadirun alaman yuti'uhu idza amaruhu ayyahujja anhu bi taati. Nah, cara sampean, nah itu normalnya gimana coba? Cara pikirannya jenengan. Ada kiai mursyid thariqah atau kiai fikih. Dia tidak mampu jamin ya, nyun sewu dia lumpuh. Dia ora di duit. Tapi ada santrinya sing ngaco, saya siap menghajikan beliau. Menghajikan loh, fisik. Nah itu ngendikan ulama kalau bentuknya menghajikan wajib. Tapi kalau bentuknya mengasih uang untuk nyewa orang haji, si kiai tadi nggak wajib menerima. Karena kalau bentuk uang itu ada idzamul minnah, potensi suatu saat diundat. Undatannya fikih itu rada anti duit. Saya ulang lagi ya. Misalnya Zaid ngomong ke saya atau ke kiai siapapun yang lumpuh, Pak Yai saya siap menghajikan Anda yang jenengan lumpuh tanpa dibayar. Ini si Zaid wajib menerima karena bentuknya hanya ikhjat anhu. Tapi kalau bentuknya uang, jenengan tak kasih uang untuk nyewa orang haji, itu tidak wajib menerima karena uang itu idzamil apa? Minnah, potensi diundat-undat. Jadi dibedakan antara loyal fisik sama loyal apa? Uang. Buktinya begini, nyuwun sewu nggih, kados kiai-kiai utawa habib utawa tokoh. Kan biasa dibantu orang roan pondok yang kalau diuangkan nilai roan itu per hari misalnya 100.000. Dan itu enggak orang minta tolong masjid pondok iki bangun, masjid atau pondok iki bangun tapi kira tak gaji, itu enggak Tapi kalau minta uang 100.000 itu misalnya. Jadi rasa uang itu beda. Jadi memang sudah sunnatullah mulai dulu itu rasa uang itu nuansanya itu beda. Kan biasa orang ngitmai nyupiri kiai sampai 2 hari. Kalau diuangkan 200.000. Berarti sebetulnya si supir yang khidmah ini kan ngasih kiainya 200.000. Karena kiainya tidak harus kehilangan 200.000 karena loyalnya anak ini kan. Tapi nak diwalik, kiaimu kayak 200.000.
Kan koyo piye, pokoke bentuk dhuwit iku koyo ndak pantes ya. Nah itu di fikih, itu ngikuti fitrah manusia yang seperti ini. Kalau bentuknya uang itu tidak wajib qabul. Tapi kalau bentuknya loyalitas menghajikan, itu wajib qabul. Ya kira-kira ngono lah khilafe. Sajane khilafe akeh tapi kowe sing pikir sing gampang-gampang lah, ora usah repot-repot. Terus kula waos nggih. Wa fil Bukhari al-hajju aman la yastati usubut ala rohilah. Juga riwayatnya tadi tentang perempuan yang lapor Nabi mau menghajikan bapaknya. Terus di bab kedua Imam Bukhari ngendikan babu hajjil mar'ah anir rajul atau babun hajjul mar'ah anir rajul. Karena ini penting sekali. Siapapun yang mengkaji fikih itu tahu betul lazimnya ibadah itu lelaki tidak tergantikan perempuan. Maka dalam konteks ini unik betul ketika Nabi membenarkan perempuan menggantikan bapaknya. Padahal ini niyabatul mar'ah anir rajul. Nggih dong nggih. Sesiap pinter dhewe sesuai kudu bolak-balik. Kemungkinane kali ya, agak tambah pinter tambah bingung. Mun didongakno mawon, nak bingung pun bingung ya. Niki serai-rai diutang di masalah wis. Sing bingung ngono mboten kula, sedurunge wis bingung. Terus mun bingung sunnatullah mun dinikmati mawon no. Kula seneng nek wong bingung. Kersane donya iku mboten ribet. Baru kayak bingung nang tengok-tengok ning omahku karku ora kene. Sekali di dhuwit polah kabeh metu kabeh macet napa? Dalan Mas. Terus bingung niku alhamdulillah sae lah. Ya udah tutut ning omah. Ambek jamu ibu jone terus ate. Teng daerah kula ono grup rokokan barisa. Iku kiai-kiai sepuh, niki nyata. Yo kanca-kancane bapak. Nggih saking daerah kula piat yang 35 cang-cang sepuh. Yo do meh mati-mati sepuh-sepuh. Bareng bapak wafat, bapak kula mboten rokok. Kula wawancara mbek kiai sepuh. Kenapa sih yang gerbang isak kok mboten wangsul? Oh nak ayamene cek kereng Gus bojo. Dadi rokokan mbek kancane ning musala kok tekike diusep-usepno pinggir musala. Iku ana grupe. Engko jam 11 jam mulai. Jar wis damai. Ngono ku ana grupe. Lah terus sakjane cangkruk iku kan menghindari masalah. Jadi nak jam-jam aktif bojo cek kereng ning jaba wae. Ngono kira-kira ngantuk wis turu mulai. Niku trik lelaki sejati. Mau niki ijazah niku ngono. Tapi ning bab iki pinter jenengan lho Gus. Ya jelas ya, terus kula waca nggih tak baca ini kitab Muhadzab nggih. Kitab Muhadzab karangane Abu Ishaq Asy-Syirazi sing disarai Imam Nawawi jenenge dadi kitab napa Majmu'. Terus niki penting sangat. Ya kula waos malih nggih. Jadi watajuzun niyabatu fi hajjil fardhi fi maudhi'ain. Teng Indonesia sing melampakan hakul mayit napa? Hakul mayit. Tapi sebetulnya yang enggak kalah pentingnya adalah orangnya masih hidup tapi makdub nggih istilahnya napa? Makdub. Niku dalile nggih dalile wonten imro'atun min khosam atat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inna faridatallah afil haji ala ibadih. Waca Pak, wes Mak, sing ning fotokopi lho. Cok. Ora dowor. Lho kliru fotokopi sing cilik. Ya iku waca. Ampun. Ya Rasulullah inna faridatallah fil haji ala ibadi adrokat abi syekhon kabiron la yastati wa yastamsika ala rohila. Apa hujju anhu? Qala na'am, qalat ayan fa'hu dzalik qala na'am kama law kana ala abika dainun faqadaitihi nafa. Terus wali annahu ayisa minal haji bi nafsi fana ba'an huwiruhu kal mayyit. Jadi filosofi mayit sampai digantikan itu kan karena tidak bisa haji. Nah sekarang makdub atau orang lumpuh atau stroke juga tidak bisa haji. Maka hukumnya kayak mayit, sama-sama harus digantikan. Nah kenapa saya mengangkat tema ini? Karena ini itu bab haji, ini kan mau musim haji. Dan Indonesia yang sudah jalan itu kaji amanat. Saya nak kaji makdub itu belum apa? Jalan. Padahal cara kula niku malah setuju haji makdub karena ikut berkontribusi niat dan ikut memutuskan adol Tegal, adol sawah, adol warisan. Kula nu nate jamuk tiyang kathah. Lucu kasusnya. Ini kisah nyata. Ana wong Tegale muk sitok. Tegal cara kudus kebon. Muk sitok ya amang.
Nah, anake ku akeh, 5 apa 7, pokoke anake akeh. Ya alhamdulillah fakir kabeh. Nah, bapak iku santrine bapak, sepuh, religius. Gus tak bagi warisan ya ora cukup, menisan tak dol nggo. Lah ketawangane keputusane religius, nggih Mbah sae. Kula niku wong sepuh niki. Nggih Mbah sae. Hasil didol terus dienggo daftar haji. Bariku gang sedina anake do sowan kula. Lah yo le Gus, warisan sithik dienggo kaji. Lah terus kene ku untuk apa? Maksudnya iku aku yo pengen aku kiai dapet yo untuk ganjaran. Wis 7 tok iku untuk ganjaran. Lah terus agak untuk warisan Gus. Warisan sak mulu dibagi 7 iku terus dadi apa? Wis untuk swarga untuk swarga. Tenan lho Gus jamin swarga. Ya wis gampang. Repot. Wong swarga sik lega. Jadi kadang-kadang kita sebagai kiai yo ribet. Kadang-kadang wong sepuh mutusno didol iku sing ra setuju ku anake. Ya ana sing bayangno tuku sepeda motor, ana bayangno wis gadekno sertifikat kan anak dikhayal dhewe kan. Lah sing tuwek wis ngrasa meh mati. Kadol lah. Ruwet kan wonten. Mun dadi kiai yo rada repot. Kudu keramat dadi kiai gak ngono repot. Ruwet ge keputusan apa wae efeknya ndak bagus. Gua nate roh 2 kiai debat nih kisah nyata. Kalau ada kiai besar diundang acara kecil, apike teko ta ora? Sing sitok muni apike teko. Nggo nunjukno nek kiai gedhe iku merakyat teko ning acara kecil. Sing sitok gak. Ya malah ngembat jatahe kiai cilik to ya. Lah wong kiai gedhe wis konser-konser gedhe acara musala. Lah misale wis apa iso nyontokno lho. Oh, misale sing wis populer terus acara maulid kecil-kecilan teko ya sakake cilik-cilik lho. Lho kula nate lho kisahnya. Kula mboten teko diundang manakipan ra teko. Lho nyatane ana sing matur nuwun Gus ra teko. Sing muni ngono ku kiai. Lah kene apa? Nek jenengan teko lakone jenengan. Gak entuk 50.000 aku. Lah terus piye? Lah iya, ora muni ya. Yo, lakone aku lho, Pri. Jajal ana acara ning kampungmu aku teko, masjub kowe. Lah iya. Lah itu kan jadi kiai itu yo terlalu merakyat aja dipikir. Niate merakyat tapi mahjubno sekian calon kiai. Lho mahjub tenan. Sale ki musala nggih. Terus kula teko. Sing dhisik anggaran kanggo ki musala iku. Anak manakipan kan data kiai kan sampel terus dhuwit 20.000 lah. Yo mesti dikekno kula kan. Dikekno kula nyuwun sewu, kula kan termasuk kiai gede. Maksude dhuwit 20.000 ora ora gunane. Kan sakit kan wis dikekno ora ora gunane. Mesti kiai gede kan dhuwit akeh. Padahal nak kena kiai cilik iki sangat berarti. Lumayan kan iso rokokan tanpa kondo bojone kan. Iso ra mulai sik lah mergo wis disangu rokokane pojok musala. Penting, ha nggih dhuwit lanang iki. Oh nak kiai cilik pengalaman. Nggih setuju teko ora teko sing gede acara cilik. Artinya istihad apapun itu ya makan korban. Kula nanti sering didhawuhi bapak. Ana kiai sepuh istiqomah imam masjid. Kan kula lem. Wong kok istiqomah ngoten, Pak. Iya nak darani pangeran istiqomah. Nak darani ora gelem digendi wong liya. Mulai kan ribet kan. Wis watu, wis apa cek nyai. Akhire watuke keliru. Wong taat. Watu. Allah mlebu swarga. Pasti wong taat Allah mlebu swarga. Dene mlebu wong taat mandeg Allah mlebu swarga. Sing iki maksude piye? Wong taat Allah. Watu. Makope ning taat. Wong taat. Mlebu swarga. Engko yo repot, yo gara-gara mau digenti iku. Kowe cak hasud tuh. Dadi intine iku ke istiqomah yo apik, tapi nek kenemenan iku ora ana kaderi.
Mulane kula setuju mek kitab hikam. Kitab hikam nak ngenyek manusa iku sapa? Mangkanat mahasinuhu masawiya fake fala takunu masawihi masawiya. Manusa iku wong pas apik wae elek, apa meneh pas elek. Kula nak wonten santri kula ambek bojone mesra sering sowan kula, mesti tak wamuk. Mboten perkara napa, kowe terlalu mesra ambek bojomu, mesti mbokmu barno, tak jamin. Karena ibu iku ya sensitif, nek ana anake luwih seneng sing wedok, luwih seneng bojone iku, saiki lali aku. Katut babon kan ngono. Jadi wong sing ya mesti orang yang terlalu akrab sama istrinya pasti mengabaikan hak orang tuanya. Wa asuhu ya kali. Oh, wis mesti tak jamin. Kowe oleh protes, okak-okak kuburanku sampean protes. Lho ngoten. Lho kula niku kiai tenan, mbah kula buyut kula niku kiai. Kowe nak cerita ngoten, Ben. Santri kok dilem kancane, mesti mboke bengok-bengok. Kuwi kalau nak ambek kanca apik tukang naktir lomo, takon wong tuane buwarose ra karuan. Tapi walikane nek sing dilem wong tuane, anakku ning pondok wirid, entek emuk sithik, takono kancane, pancen muwet ditembak. Jadi nggih mboten. Wah, iki eling ora apik ngono bro. Eling-eling kok, mangkanat mahasinuhu masawiya. Fake fala takunu masawihi masawiya. Pas apik wae. Elek apa meneh pas? Elek. Ben kowe ngerti ilmune kiai. Kok sampean guyon ngene iki, ya seneng ben gak stres. Tapi jare wong sing mbok utangi, gak mikir nyaur malah men guyon. Mon ijma nih guys, sepakat ya. Jadi ya surip wis ngene iki la yaumil ya. Makanya dulu masalah ilmu sosial itu enggak pernah ada ijtihad permanen. Kalau contohno, ada sahabat ditanya, "Sifli wajah Rasulillah." Secara jawane, aku critani wajah Nabi kaya apa. Terus sahabat itu nangis-nangisnya. Terus jare sahabat tadi, "Aku iku ora tau delok Kanjeng Nabi." Lha kowe sahabat ora tau delok Nabi, haibatan lahu wa ijlalan lahu. Nabi itu terlalu wibawa sehingga saya tidak pernah berani melihat wajahnya. Jadi kata siapa bukti senang itu melihat? Karena terlalu ijlal, terlalu ikram. Sing sitok walian, dikon nyipati Nabi nyuwun sewu sampai iso cerita Mbah Gusti Dabi Arna pokoknya sampai nyuwun sewu semuanya bisa. Saking seneng itu sering melihat Nabi. Ada juga sahabat yang seneng Nabi, sering sowan Nabi. Waliane nggih kathah sing enggak pernah sowan. Alasannya takut ganggu Kanjeng. Kalau ada kitab namanya Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Itu ada wali ditanya, kalau kamu ke surga ingin melihat Allah apa enggak? Enggak. Kaget kan orang wali kok surga aku pengen delok pengiran. Alasannya masuk akal. Unazihu dzalikal jamal an-nadhari misli. Mripatku tahu tak nggo delok apa meneh kowe, tak delok dangdut macam-macam. Terus dengan mripat yang sama ke pemirsani Allah. Ayo kowe diisin to ora? Ayo jawab nek ora diisin bengkolan. Raja. Nganti ora nomor WA-ne si Raja. Artinya gini, orang menghormati Allah saking senenge ya kata sing kepengin ningali Allah, saking takzimnya juga ada enggak berani ningali. Awalasane unazzihu dzalikal jamal an-nadhari misli. Allah terlalu sakral, terlalu suci kok sing delok aku. Sing tahu delok macam-macam ning dunia. Artinya apa? Cinta itu tidak ada batasannya. Jadi kalau mentang-mentang senang pengiran terus ibadah paling bener, ndak mesti. Yaitu mana kalau niki bab haji kalau cerita, caranya kalau seneng mati Nabi dia mulang ngeten. Kenapa saya pakai kitab? Ben nek kowe ra cocok aku paling gak cocok Imam Nawawi. Kamu boleh ndak cocok saya? Aku ora butuh mbok cocok. Tapi yang regani lagi karangan Imam Nawawi, karangan Abu Ishaq Asy-Syirazi sing riwayatno saka Kanjeng Nabi, nak wong lumpuh iku dihajikan. Bicara sampean roh dhewe aku yo ora kepikiran maca. Tapi sing iso yakin sapa nak kowe roh? Dengan potongan orientasine kepengin sugih, kepengin makmur. Uteke kan donya tok. Gak dikandhani ku yo ora roh. Mboten suudzon iso yakin. Tak baleni niki mboten suudzon suul yakin. Nah itu pentingnya ngaji. Ya, terus kula suwun. Jadi masalah sosial itu tidak ada batasannya. Sehingga kalau masalah sosial Nabi itu pasti membenarkan dua sahabat yang berbeda.
Ya ada kasus gini misalnya, ini contoh paling terkenal di usul fikih, sangat terkenal. Misalnya Nabi ngendikan gini, "Cung kowe aja salat ngasar kecuali usuk Semarang." Nah, di tengah Semarang dari Kudus kan ada Demak. Singkat cerita, nah setelah di Demak ternyata mau kadati samsu antahruba, matahari hampir apa? Tenggelam. Separuh sahabat tuh sholat di Demak. Karena kalau sampai Semarang pasti kodok asar. Paham ya? Separuh ndak, Nabi dawuh ora oleh sholat asar kecuali di Semarang. Mereka yang separuh sholat di Semarang tapi kodok, yang separuh sholat di Demak ada. Berarti yang milih di Demak itu salah dari segi Nabi nyebut Semarang, yang sholat di Semarang salah dari segi faktanya kodok. Paham ya? Tapi ketika Nabi dilapuri, dua-duanya enggak disalahkan. Ya saya ulang lagi, dua-duanya tidak disalahkan. Misalnya Ka'bah kayak apa? Tanah haram. Kayak apa terhormatnya tanah haram? Abdullah bin Abbas ini mboten kersa manggon tanah haram, manggon teng Thaif. Masyhur kan sampean nak sing nate haji nate umroh. Abdullah bin Abbas manggon pundi? Thaif. Thaif itu perjalanan hampir pinten? 4 jam ya saking pundi? 4 jam gitu, 4 jam dari Mekah. Alasannya nggih ngoten ya. Ketika ditanya, "Lah apakah kamu tidak percaya fadhailul haram, fadhailul Mekah? Wong salat di Masjidil Haram ka alfi salatin." Iya, kama yudha'afu lanal hasanat yudha'afu alainas sayyi'ah. Iya, masalahnya nak elek ya didobelno. Akhirnya daripada lah saiki potensimu ning tanah haram iku maksiat apa to? Rai-rai ngene iki misale. Gak misale piye? Kowe pas tawaf terus ro wong Turki ayu, wong Pakistan ayu, eling Ka'bah ta eling raine wong iku. Coba jawab ya, wis gak usah. Wong akeh wong nangis ora nangisi dosane. Wong sak menake ayu kabeh kecuali bojoku yo. Perkara wong Turki ro, Pakistan ro, Uzbek ro, kan iki eling. Ndak intinya gini loh. Ketika Anda hormat Mbak Habib, Mbak Kiai, Mbak orang-orang soleh, kalau terlalu dekat, dia nak potensi ini khidmah, nak potensi ini hasud, atau su'ul adab. Dia nak potensi ini tanah haram ke ibadah, anak mak. Makanya Abdul bin Umar, masyhur. Abdul bin Umar itu gadah omah itu pas perbatasan. Abdul bin Umar yang terkenal, putrane Umar. Omah ini perbatasan. Lah itu nak lagi rukun, mlebu Ka'bah, mlebu tanah haram, nak tukaran, sik dik metu sik. Masyhur. Ya, tak warai kene. Pas perbatasan. Nak pas harmonis. Teng tanah haram, nak nembe tukaran. Metu sange tanah haram karena ndak ingin menodai tanah haram. Oh nggih, alhamdulillah nggih. Yes, alhamdulillah matur nuwun sampeyan ayo. Ya, jadi artinya nyata. Itu kan ilmu sosial. Ketika tanah haram dengan segala fadhilnya, paham ya? Iya nak punya ibadah, nak boten. Kan yang ada sanksi, napa? Sanksi. Sehingga banyak sahabat yang enggak hidup di tanah haram malah teng Thaif. Ben nak salah ora ditulis. Dong nih ya, pakat ya. Jadi ilmu sosial, monggo. Monggo misal. Niki sing Ki Musbah Padi. Wonten nomor iki mriki. Sisir hati bakon. Ya ini jelas ya, wonten haji. Eleng-eleng tak birim mau nggih difoto wae terus di share. Di bangke tuku kitabe yo berat. Wonten nomor iki. Syed Ahmad Al-Maliki. Masyaallah. Mun jenengan umumno kersane sine kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng Habibidin, dumateng Gus Bah. Kula winane kawula tindak umroh saderengipun Ramadan. Angsal hadiah kitab saking Syed Ahmad bin Syed Muhammad Ali Al-Maliki samenika ingkang judulipun Syariatullah Khalidah kula hadiahke kalih Gus Bah. Nyuwun barokahipun Gus Bah lan nyuwun pandonganipun Gus Bah. Pekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terus niki Syariatul Al-Khalidah kula alhamdulillah nate maos niki khatam kitab karanganipun Sayyid Muhammad niki termasuk kitab-kitab ingkang sangat saya kula nate ngaos khatam. Nggih insyaallah paham wong sing mulang. Ya pantese iku ya paham wong sing napa? Sing mulang. Terus kula baleni malih nggih. Terus mboten kula waos bolak-balik